joining panda CPIM te Tripura motha yakarei BJP banana romphaika 74 family 168 voter radamoni kamio JJ nogor amchayo hakeno choyawi naitungdi jiniha BJP party ni samungno hamjagai je join khlaine rokno borok chung khapango yasak kha borok no kabagini harka oro buri rok randi rok tongo lama maya tongo boyosko rok tongo kana guja khora borok no tabuk ADC proshashan ni chimi mukumoi tongo mungsa khlaijaga hisab awni bagai chini boram ganang tribal welfare minister boram ganang Vikas Deborma Saka bongni je tukitaki je nangmani abatam tam nang abulis khlaitlang kha borok ni crisis borok ni manthai borok ni kapmani mokol ni mukti ni husana ni bagai tribal welfare department ni bisingtui je sujuk sogori na nango ganti nogo deung sikla rong ni deung bura bata deung buri bata deung pension deung rega deung lama deung tui deung abo 100% najak nai abo mokol kol samukumoi tai mokol kol sa bhiegoi na hajak lak aun bagai na borok duita parani borok tini 70 poribar ni upor borok phaika phaimani bisingoi borok kaila bari ni jora thang phane tiri phaibali efong tar mane jot borok phaijak se para chukti I paratai BJP bade tai kun political party krika hayungka aun mege phainai salo amti nungthong phainai salo parliament election aprone example ngai Takarjola Bidhan Sabha Kendreo besiribag no BJP vote maninani samai tangja khayang nugo buri randi ro hungke taibo randi bata hangke borok khuskhania khapung gaon bagena borok no kabagoi chini mantri yasakha o yasak mani mari hamari ni mari bongi nago soine sir